Tikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli mawa wa tsiku la lero ndi Sunday pa 22 March 2026 pamene nthawi yanga ikuti 21 minutes past 7 mawa wa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu comrade Jonathan Phiri. Mwadzuka bwanji Malawi, zigawo zonse za dziko lino la Malawi, mwadzuka bwanji konse kumene muli. Ya mawa wa tsiku la lero ndikufuna ndauze aja abungwe la HRDC, ndi auze aja achipani cha My Congress Party, ndi auze kunena kuti mapulani yawo onse amene akupanga ofuna kunena kuti DPP isalamulire bwino dziko lino, mapulani yawo onse amene akupanga onena kuti DPP anthu azikhala movutika ngati nthawi imene amakhala akuvutika nthawi imene amalamulira iwowo a MCP. Mapulani awo onse ife taadziwa ndipo sizitheka, ndipo tikufuna tinene kuti zimenezo zigwira ngakhale pang'ono. Ya zonse zimene akukamba zijazi HRDC kumalemba list ndithu ya maina kumanena kuti President Mutharika achoseni awa, ndipo zifukwa zonse zimene akukamba ziya zoti maminister amene aja achosedwe ntchito asakunamize na Malawi kunena kuti anthu amene aja akulephera kugwira ntchito kamene kuti pali katangala wina aliyense nzabodza. Nkhani ndiyonena kuti mmene akugwirira zintchito zawo a Joseph Mwanamveka akugwira ntchito yotamandika kwambiri dziko lino. Pa miyezi yochepa yokha alipanga ndithu kwacha kuchipanga chumba cha dziko lino kukhazikika mdziko muno. Pamene dola inali ndithu imagulidwa pa mtengo wosachepera 6,000 $1 6,000 Malawi kwacha, panopo mu unduna wa Joseph Mwanamveka akwanitsa ndithu pa miyezi yochepa kuyipanga ndithu dola ija kufika pa 3,500 chaka osatha. Zimene akaona zimene zizi achipani cha My Congress Party, akaona zimene zizi anzathu amene HRDC amene ndikagulu kamodzi kabungwe kamene kamamenyera ufulu chipani chija cha My Congress Party, akaona zimenezi sakupuma nawo bwino a Joseph Mwanamveka, chifukwa akudziwa kuti ntchito imene akugwira Joseph Mwanamveka, ntchito imene akugwira nduna zinazi ntchito zabwino zimene zikugwira ndithu kana ambeta akudziwa kuti pofika 2030 zikapitire zikukoma chonchi, akudziwa kuti alibe chance ndipo sangadzabwererenso kulamuliranso dziko lino la Malawi, chifukwa anthu akamakhala daily khumbo lawo akukonza za 2030. Ndiye akuti so tingachiwononge bwanji chipani cha DPP, tingachiwononge bwanji akumakhala pa tebulo ndikumwakambirana kuti tingachiwononge bwanji chipani cha DPP cholinga choti Amalawi azivutika, cholinga chonena kuti Amalawi azisowa mtendere. Tingapange bwanji kuti Amalawi azisautsika mtendere, azinena kuti bolanso mbuyo momwe muja cholinga 2030 ife tidzabwere. Tingapange bwanji? Ndiye anakhala ndi HRDC ndi achipani cha My Congress Party chimene tingapange tichotse zikhomo zawozi, tichotse nduna maminister anzeru amene akupangitsa kuti zinthu ziziyenda bwino mdziko muno. Ndi chifukwa chake HRDC ikubwera kuchita target a Joseph Mwanamveka, munthu amene akugwira ntchito yotamandika dziko lino la Malawi. Munthu amene akugwira ntchito yotamandika dziko lino la Malawi, ndikuti kwa nthawi yochepa dziko muno ziko chuma kukhazikika, anthu amalonda kumapangano malonda mokhazikika bwino, aliyense mitima yake kukhazikika pansi. Unduna wa Joseph Mwanamveka kwacha kukhazikika ndithu dola ija kumagulidwa pa mtengo wa 3,000 chakuti kuchoka ndithu pa mtengo wa 6,000 chakuti $1. Unduna wa Joseph Mwanamveka zimene nthawi ya chipani cha My Congress Party ulamuliro wacha kwera analephera kuwatenga analuso kwayika kuti akhala nduna zachuma, analephera kukerakera kuononga zinthu mdzikopo. Iye italekerera kumatha atenge agwengwe
kwatenga agwengwe kwasiya kukhala nduna zachuma. Kukanika zinthu kukanika mdziko munomo anthu kuzunzika kwambiri dziko muno kulephera kuyendetsa bwino chuma cha dziko lino. Talekerera iye tikatenge koma achichola ne kungomaliza molakwika zinthu kungonkera kuonongeka mdziko muno. Ndi achipani cha MCP ndi HRDC ali ndi nsanje ndena mutha kumafunsa kuti HRDC ndi MCP mukumayiphatiriza kuyankhula bwanji. Musayiwale yetu paja kuti HRDC ndi nthambi imodzi kamene ndi kabungwe kena kamene kamamenyera ufulu chipani cha Malawi Congress Party. Musayiwale kuti paja HRDC anabwera ndikutinamiza muno a Malawi mu 2019 kunamiza Malawi mdziko muno. Kuma muzaka 5 zimene alamulira chipani cha Malawi Congress Party zimene mdziko muno mwa Malawi azunzika kopsa osati masewera. Kumatenga misonkho yawo kumaidya osati masewera, kumanamizira takagula fertilizer ku pharmacy, kumanamizira takagula ku butchery. Ali mapulani oti agawanirane ndalama kuti apezepo mwayi kudya misonkho ya Malawi. Zonse zija HRDC simayankhula kena kalikonse. Anthu kumafa ndi njala HRDC simayankhula kena kalikonse. Lero zinthu zikuyenda bwino HRDC yomwe ija imene inakankhizira Malawi imene inatikankhizira ife kumavuto akufuna 2030 tibwererenso kumavuto anthu azivutika azifa ndi njala mdziko muno. Mapulani awo ndi amenewo. Ndife tikunena kuti sizitheka zimene mukuganiza ndi zimapulani anu amene mukupangawo sizitsagwira ndipo sikuteka. Sagwira ndipo sizitheka. Ndipo ifeyo ngati anthu amene tinavota chipani cha DPP mdziko muno, ngati ife anthu amene tinazunzika kopsa kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chichoke chibwere chipani cha DPP mdziko muno, kuti ife a Malawi apume mpweya wina apeze mtendere ndi ufulu azidya mokuta ngati mene akudyera pano. Sitilola ngakhale pang'ono kunena kuti mapulani anu agwire ntchito. Ndipo President Professor Peter Mutharika sangamvere maganizo a inuyo a HRDC, gulu la zigawenga, gulu la zifamba ngati inuyo sangakumvere ngakhale pang'ono kumanena kuti muchotse ntchito a Joseph Mwanamveka, mwachotse ntchito a Mbeta. Pachifukwa chani? Tumafuna tukuze na president umene muli ku Professor Peter Mutharika. Musamvere zimenezo, anthu akwaopa. Onse amene alemba kuti mwachotse ntchito zonse zimene akamba amene muja ndi zabodza. Anthu akwaopa. Ikanakhala ngati kuti HRDC ndi bungwe labwino lino limayimirira Malawi. Nthawi imene ndalama zimapezeka pa airport pa Lilongwe zili mziwama za Malawi, kuchita kugwira no minister akufuna kuthawisa ndalama zimene zija, bwanji sanabwere anthu amene aja kwauza Chakwera kuti achotsedwe ntchito. Bwanji sanauze kuwamuza Chakwera kuti anthu amene aja achotsedwe ntchito. Anthu amene akhala akuba kusakaza chuma cha Malawi mdziko muno. Why HRDC sinapite kumuza nthawi imene Chakwera pamene Malawi amazunzika kuti maminister amene ajawa achotsedwe ntchito? Chifukwa chachani samamuza Chakwera? Ife tikunena kuti panopo pamene zinthu Malawi tili ndi chiyembekezo chachikulu ndi boma limeneli la DPP, boma limene la Professor Peter Mutharika ndi nduna zake za nzeru zimene mukuti zichotsedwe ntchito opanda chifukwa. Chifukwa muli zolinga zanu za upandu zofuna kunena kuti ife a Malawi tibwererenso mbuyo, zofuna kuti ife a Malawi 2030 panopo tidzivutika tidzatene kuti iye bwana tafuterenso awo. Ife kuti mwalemba madzi mapulani anuwo. Akuluakulu tate tidziphunzirani kumamuyamikira munthu ali ndi moyo. Tidziphunzira kumamuyamikira munthu ali ndi moyo. Joseph Mwanamveka akuluakulu ndakatundu. Joseph Machola na Mamveka ndakatundu. Amene aja ndakatundu. Andi ndikukhulupirira kuti mdziko munomo amene anali akadaula akatswiri kuchoka pa amene anamwalira Matinda Agudo Ogondwe amene anali nduna zachuma. Pa namba 2 ndiye kuti akatundu nda amene wa Joseph Mwanamveka. Ndiye kutereko ena MCP ndi nsanja
awa kwamba nkoyamba anyamula minisa wabwino amene wakwanitsa chumacho chikhazikitsa bwino. Sopano ife MCP timalephera pati mpaka na kutenga uyu kukanika kutenga uyu kukanika kutenga uyu kukanika. Ife timalephera pati ndi nsanje imene yakulira HRDC, ndi nsanje imene yakulira MCP, ndi nsanje. So timafuna tinenene pano kunena kuti nduna ndi zomwezi andi nduna zimenezi zikugwira bwino ntchito, Joseph Mwanamveka akugwira bwino ntchito, ndipo anthu ena akugwira bwino ntchito, mapropaganda ena aliwonse amene ino HRDC mungabweretse kwa anthu nkuti anthu azakhulupirira ndikukhulupirira kuti anthu akhala kuti ndi anthu osaganiza. Anthu onde kuti akhala kuti ndi anthu osaganiza. Chifukwa ini cholinga chanu nchofuna kugwetsa chipani cha DPP, cholinga chanu nchofuna kugwetsa chipani cha DPP kuti 2030 chisapitirire kulowanso boma. Pamene mukuzindikira 2030 Professor Peter Mutharika akupuma, ndiye mukufuna kuti mubweretse mpungwepungwe kusapezekeko munthu wabwino aliyense mumuyipitsire dzina lake, aliyense mumuyipitsire mbiri ku chipani cha DPP. Ncholinga chokuti Amalawi asadzakhale nawo chikhulupiriro. Koma ifeyo tili pano Amalawi tidzibwera nkumawuza zoonadi kuti ya HRDC si bungwe lolimvera, ndi awa amalekerera mukudya chiteza kumafandizi chiteze iwa kungokhala alipe. Ndi awawa omwewa awa HRDC ndi omwewa awa. Kodi sa MCP omwewa, sa MCP omwewa amene akhalizo 5 years lero akakhale anthu abwino, lero azikatuma mabungwe cholinga chokuti azisokoneza boma labwinobwino, zinthu zimene zikuyenda bwinobwino pa ground. Ife tikuti zimenezo sizitheka, ndipo imeneyo sikugwira ngakhale pang'ono. Imeneyo sigwira, ndipo imeneyo sitheka, ndipo imeneyo sigwira. Ife tikunena kuti anthu amene alembedwa ntchito, anthu amene apasidwa ntchito mulamuliro wa DPP ndi anthu odziwa chimene akuchita, ndi anthu anzeru, ndi anthu ophunzira bwino, ndipo akuyendetsa bwino dziko lino, zinthu zikuyenda bwino. Akuluakulu Amalawi ndikanakhala kuti ikulamulira ndi Congress pano pamene pali nkhondo Israeli, America komanso Iran, ndikukuwuzani ngadakhale kulamulira pano ndi chipani cha Malawi Congress Party, akanakhala kuti minister wa zachuma amene alipo panopo ndi ndanawa ndachitola. Bwezi panopo mafuta atakwera kalekale, bwezi panopo katundu mashopu atakwera mitengo kopsa usati masewera, atakwera mitengo. Amalawi niwo pofusa bweza kukuwuzani za nkhondo aku Iran, United States of America, akukuwuzani kupanga kale kuli nkhondo boma ilili nduna ya zachuma kuyesetsa ndithu kunena kuti Amalawiwa anali pa mavuto ndikaliposa chedwa apa chilonda chimakhala ngati kuti chikupola. Ndiye Amalawiwa tisafikenso mpaka napoti tavulaze ya akuyesetsa kugwira ntchito yawo. Joseph Mwanamveka momveka bwino kwambiri mokomera dziko lino. Mufuna kundiwuza kuti munthu wina akayipitse ntchito ya bwinobwino? Zosatheka zimenezo. Ife sitilola zimenezo, ife sitingalole ngakhale pang'ono. Zimene komanso ngakhale dziko linolo mawu anga otsiriza sitingamakhale kumatenga mfundo za munthu amene akuoneka kutena kuti pena pake lukhala ngati mawaya mmutu mwake mosakugwira bwinobwino. Chifukwa uyuyu amene akumangodzuka mamawa kumangotchula mayina anthu wakuti awapanga katangale, wakuti akupanga katangale, uyu muti kakamangira kama muti ndani kamuti kamangira, amene yuyu akuoneka kuti pena pake mmutu pake mawaya sakuyenda bwinobwino. Chifukwa amangodzuka mamawa wakuti akukhuzidwa ndi katangale, wakuti mangotchula mayina anthu pafupifupi aliyense ndi wabwino kuti akhala yekha dzikomo. Mukundiwuza kuti dziko linolo tingati president aliyendese chifukwa cha nzeru zakamangira cha munthu wina wake amene akuonetsa ngati kuti mutu mwake simukugwira, chifukwa amene aja akuoneka kuti mawaya mutu mwawo sakugwira bwino. Panali pabwino iwo aja akanakhala kuti anyamulidwe apiridwe ndithu ku chipatala, akayizidwe kuti ubongo wawo ukhala ngati pena pake zinthu sizili bwino. Chifukwa akangotchula mayina anthu amene akugwira bwino ntchito pa ground, ndikumaganizira kumapakizira pa zinthu zofoyira zopepera zimene ena HRDC akumafuna kumabwera kumatinyasa nazo, kumafuna kumanamiza Malawi mogwirizana ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ndife tikunena kuti dziko lino silingayendetsedwe mu nzeru za HRDC, imene HRDC yo
ndikabunge ka pressure ka chipani cha Malawi Congress Party sizingatheke dziko lino kuti Profesa Peter Mutharika ayendetse munzeru zauya kuti kamangira amene akungudzuka ngumachula maina anthu kumangwa ponena zinthu zina ndi zina zimene zosatheka. So ife tikukhulupirira tili ndi president ophunzira, president wanzeru, profesa amene sitangangotenga maganizo ena aliwonse ndikugwiritsa ntchito zosatheka. So anyamata achina Joseph Mwanamveka, Mbeta ndi anthu ena akugwira ntchito yawo bwino motamandika, ndipo ife tikunena kuti akhale pomwepo apitirize kugwira ntchito motamandika, apitirize kugwira ntchito yabwino. Enawa ndi jealousy, enawa ndi nsanje, ndi jealousy ndi nsanje, akudziwa zonena kuti maminister amenewa ndiye nsalamira za chipani cha DPP, akudziwa kuti anthu amene atanguti achotsedwa ku chipani cha DPP ndiye kuti pang'ono kuoneka kuti na kuti kuoneka kuti kuli gap. Akudziwa kuti kungoachosa anthu amene wawa amene ndipo achita target, amene HRDC yachita target kwalepa maina, amene chipani cha Congress chachita target kwapatsa HRDC kuti alemba anthu amenewa mwakakamiza Peter Mutharika kuti achotse ntchito. Atangochotsedwa anthu amenewa ndikukuwuzani zinthu zitakusokonekera mdzikopo. Palibenso nduna ya zachuma amene ngabwere kuyendetsa bwino mene kuyendetsera Joseph Mwanamveka, kulibe amene angabwere, kulibe amene angayendetse bwino mipando yawo ngati mene akuyendetsera maministra ena ngati Ambeta ndi ena autero, palibe. So samatenge nkhani zomangokhala kupeka za anthu amisala ndikumazigwiritsa ntchito dziko lonse lino la Malawi, nkumakhala ndimazitengera ndikuganiza kuti boma lingathe kugwiritsa ntchito maganizo ngati amenewo, zosatheka. So mukhale ndi mawu abwino, mawu opambana, Ambuye akudalitseni.